Is mín lambánach tí láile Pádraig a heola chuig muinter na héir in Iliag. Chuig ar glán ganda, agus chuig ar gáid ar fud na crinne. Dénim seo le crí mór was sa blian ára seo, agus muid a commóra na heachtar bunig a thug muid a drón as blácis, éirí amach na cosca nédigus sa sédiag. Agus muid ag bailú le céile ar lán áisiúnta, agus ar bhénúlacht ach cilúra agin, Bhfuilhin ní bháin go ghuinó mis ar actrí theachta na cosca nédigus sa sédiag, ach go dapa mis an deis, na féidirchtaí gan seúrna tá an, agus nach bhfuil carthe grí go dtí seo a hawlú. Ní mór dúin an ceiste car, cén cuí is féidir linn feim a bhaintas an tíir sé sin a tháinig an nús hagin ó na glúnta róin, ar bhealach a bheocht le leas ar muinter go léir. Mar thora ar an mór haide bhfuil fáilir le deirenas, tá tuiscin de bhd níos léhan agus níos dainagin ar castach na chucáide starúla seo, éirí amach na cosca. Is féidir linn aitheanta sa thuairt, do na cultúr agus do na creatív do cúlra, agus de heithí il gnéach na níineaglach pártán, comá leis na hidolíochta agus an tidéalachas láidir a sprágiad. In núsar sin glachamid leis fiúman a raibh sé déintethe ina dúramí politiúla, hí na firagus na manálach párt ar éon aganna faoin tábhacht a bhain le buile thuairt don timpeúlachas. Duine ar gunne, hí siad Iliag ar éon insin faoi thábhacht séarphoblachta a ógart ina mbeadh ceartainna, omlána agus deisna forbartha pásanta ar fáil dá Saoránaigh go léir. Céad bliain níos déanaí, agus muid ag macnamh ar ógra nédigus sa séideag, agus ar an tidéalachas sa spráige. Íirtar arin leanúnt leis an físe leagach síos an, a chur Gríc, agus poblacht a thógáil ar a bhiú a tiidealí. Tugtar cuireadúin, galantis na híise seo caite nar colíneag go fóil, a bhúscailt in áhur, anas go méid ar gumas, féidireachtaí, úr nuad an ámí láthir agus tar gothhachaí a hawlú. Agus an fís seo a íorú agin is féidir linn tarraingt as na sprochanna, as na heachtaí, agus as na hocáidí cinúnacha a leag ar muinter síosdúin ó céad bhunaíag ar stáit. Ar a bhfuil clár den lethach na céadála nédigus sa nédiag, tiúnscan a bhunrach na héir in nédiag trúcha seacht, agus bunú fuair a máilte phoblach na héir in nédiag 18 san áramh. Dar nói, mar cheanna is amí cuairtatá tagagin ar manrach dána ciniú go dagan na prinsiplatá cúdatha an níos congrim with dídéal na séirse, an cirt agus an cóinanis, faoi mar a fógraíoch iad in nédiagus sa séideag. Ó insealla bhíoh mé mar uachtarán na héireann is rí minic atá idéalachas féice agam le mar gá thuail féin, an seohinéireann é meas chuile achmad ar socaí, agus freisin é meas ar go muinter ar fud na crinne, agus iad ag séhrú chun socaí níos fearr a cruthú ag baile agus i géim. Tá discint ar cearta agus ar dolú fortiocht le tuairt fa deara san ilumad bart ar míonliomach ahant. Is bunclach láidirí sin ar féidir linn ar dáchaí a thógáil. Is féidir linn a bheith marálach, gur náisiún muid atá sanathe ar diomantas go ceart an duine. Tá hawlaíocht cruthaíocht agus den seasamh atá léire agan ar san na síirse ó néar leanúnt. Mar gair, sa nuaí seo, tá deis íontach luachfar agin, páirte glacú, sa trid dánda in aig an géarmhachtanis, in aig an ochris, agus i le stráiséis in aig éhrú éráide arbert. I bhíne se ar steire, agus ar galtar, is féidir linn rón ceanró díochta thógáil, agus freigra anrach a choláthir do géarcéim leanúnach na Jeffach. Gwyn bannachtí na féile Pádraig ar na gail ar do bhunach na tíris seaiad, agus ar a chlocht ar a siútatá tar éis car fuha in ar meascan seoinéireann. Agus cumá,
le sin arthe siúd atá ag ciliúra linn ar lá náisiúnta. Ber bánachtaí do lá le Pádraig agus don tácaí.